ambassadors, executives of the Ministry of Social Development and Human Security, distinguished participants, ladies and gentlemen, members of the press. My name is Hani Cholapansanarula, and I'm very honored to be here as your host this morning, welcoming you to the official opening ceremony of the International Conference on Sustainable Communities for All that is organized under the initiative of Urban Renaissance, empowering Thailand's low-income communities on the global stage. This conference brings together an esteemed network of urban development and housing experts from across the Asia-Pacific region. This gathering serves as a platform for knowledge exchange and collaboration to upgrade informal settlements and better the lives of the people in line with Thailand's journey in achieving its sustainability goals 11.1 by the year 2030. And to join the global communities in celebrating this very special month, the World Habitat Day, World Cities Day, and Urban October. We are very honored to have the participation of international delegates joining us who will be sharing their insights and perspectives on various issues throughout the meeting. And of course, these will be surrounding some of the critical issues facing not only in Thailand, but the global community as well. These matters can actually be observed at the exhibition area. We're talking about natural disasters, climate change, and even demographic shifts. So the point is, the hope is, what can we do to find sustainable means to create a future of sustainable urban growth? To begin today's program with great enthusiasm, we have a very special performance for you. It's a cultural show called Khon, or the traditional mass dance taken from the ancient epic Ramayana in an act called Hanuman burning Lanka city. So if you're ready, please enjoy the show. A big round of applause, please, ladies and gentlemen. Khon traditional mask dance. Absolutely spectacular. Khon itself has been recognized by UNESCO as the cultural heritage of humanity. And in fact, the performance carries a beautiful illusion that This World Habitat Day, we celebrate you, the young, the brave, and the change makers of today and tomorrow. You are at the heartbeat of our cities, the force driving us toward a better future. As baby boomers and Generation X pass the baton, we need millennials and Gen Z to step up
and shape our world. World Habitat Day was set up by the UN General Assembly to reflect on the state of the cities and human settlements and the right to adequate housing. But today, we invite you not simply to reflect, but to act. This year's theme, Engaging Youth to Create a Better Urban Future, calls on young people to lead the way in shaping a world that reflects our shared dreams. Adequate and equitable housing is not just a right, it must become a reality for all. We live in a time of multiple crises: housing, conflict, and climate. 1 billion people are struggling in slums, and over 300 million face the unbearable reality of homelessness. These are not just numbers. They are young families, your friends, and your peers calling out for safety, dignity, and hope. Sustainable urban planning and housing are at the heart of our fight for a better urban future. Housing is the foundation of sustainable development. It impacts everything from poverty reduction and gender equality to climate action. And it empowers you, the youth, to build the future you deserve. On this World Habitat Day, we invite you to engage with us to find solutions and ensure that the right to housing and sustainable cities and communities is our reality. Together, we can create a world where no one is left behind. A big round of applause. Today, our world faces a variety of challenges that are growing more severe by the day. These include climate change, rapid urbanization, the disruptive evolution of digital technology, and demographic change. All these factors impact the quality of life for people and vulnerable communities across the world, especially in Asia and the Pacific region, which is home to over 60% of the world's population. Thailand faces these challenges, particularly the impacts of climate change. This year, the country has experienced its most significant floods in recent years, causing widespread damage, especially in several northern parts of the country. These floods have affected the livelihoods and well-being of the population and the nation in multiple dimensions. The Ministry of Social Development and Human Security, or MSDHS, as the main agency responsible for enhancing the security and well-being of all people in society, recognizes these emerging challenges. Therefore, the ministry has been proactive in providing both immediate short-term relief and long-term solutions. This includes encouraging participation across all sectors while strengthening community foundations to foster resilient and adaptable management of communities and cities. The goal is to prepare for climate change, urbanization, and other future challenges. In the creation of sustainable communities, the concept of home is a fundamental element. A home is not just a place to live. It is the cornerstone of enhancing the quality of life and serves as the starting point for building strong and sustainable communities. Housing is therefore a key area where the ministry is committed to ensuring quality, safety, suitable living environments, and affordability for all. The ministry supports the integration of innovation in designing housing that adapts to climate conditions, with the goal of providing safe and sustainable homes for everyone. Additionally, it focuses on empowering communities to be resilient and ready to face future challenges. This is achieved by promoting collaboration and mutual assistance within communities during times of crisis, fostering local economies, and cultivating a spirit of collective action to build livable communities for all. Beyond housing, MSDHS has also driven a key policy known as 5x5, Let's Turn the Tide, to address Thailand's demographic challenges.
This initiative focuses on developing skills and job opportunities, strengthening families, empowering older persons and persons with disabilities, and enhancing suitable living environments. These policies represent the solutions for creating a sustainable society. Furthermore, MSDHS is committed to enhancing both national and international cooperation to strengthen human security and community across all dimensions, including housing development to pave the way toward a better urban future. The ministry also values the voices and creativity of the younger generation, offering them opportunities to play a vital role in designing, decision-making, and driving change for a brighter future for next generations. The development of housing, communities, and cities that are sustainable, inclusive, and livable for everyone is a critical global agenda that cannot be achieved without collaboration from all sectors: public, private, academic, civil society, and international organizations. Collaborative networks at every level are crucial in making housing a key to improving quality of life, solving community issues, achieving the new urban agenda and the Sustainable Development Goals, SDGs, and addressing future challenges. This collective effort ensures that no one is left behind, allowing our world to meet the needs of both current and future generations in a sustainable manner. Big round of applause. Very good morning. สวัสดีครับ คุณอนุกุลปิดแก้ว the Permanent Secretary, and to the extraordinary team of our line ministry, the Ministry of Social Development and Human Security, Her Excellency Ms. Millicent Cruz Paredes, the Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Embassy of Embassy of Philippines in Thailand, His Excellency Mr. Otaka Masato-san, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of Embassy of Japan in Thailand, Mr. Sanon Wangsarangbun, Deputy Governor of Bangkok, Mr. Ponarit Chuan Chaisit, the President of Thai Real Estate Association, Mr. Prateep Thang Mati Tham, Chairman of the Executive Board, Supply Public Company Limited, and finally my friend, well-wisher Kun Catalia Pathumros, Deputy Director General of the Department of International Organizations, Ministry of Foreign Affairs, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, friends and colleagues and partners. My name is Srinivasa Popuri. People call me Shri. I am the UN Habitat representative for this beautiful country, Thailand. And it is my esteemed honor to be here and share remarks of three women leaders of my organization. First, as you heard, Ms. Anna Claudia Rosbach, our Undersecretary General and Executive Director of UN Habitat, and Ms. Ishigaki. Kazuko Ishigaki is our regional representative of UN Habitat Asia and Pacific Office based in Japan. And finally, Ms. Michaela Freeberg-Story. She is our resident coordinator for Thailand. On this, as part of this commemoration of World Habitat Day, the Urban October, and also the World Cities Day that is going to be celebrated in the month of October. First, please allow me to offer sincere appreciation and thanks to our long-standing partners and friends at the Ministry of Social Development and Human Security, MSDHS, for extending this invitation not only to me, for all my colleagues to collaborate for this international conference of sustainable communities for all. It is recognizing the importance of sustainable but also the climate resilient housing. As you have seen
just now in the video, and the north of Thailand. In mitigating the impacts of disasters, both man-made and also the nature, being particularly relevant now in lieu of vulnerable flood-affected communities and the people in the northern Thailand, which continues to ravage 47 provinces and having affected close to 260,000 families and households. Ladies and gentlemen, according to the accounts by the UN Special Rapporteur on adequate housing, there are staggering 1.6 billion people around the world that lack adequate housing and basic services, with projections that this could be 3 billion by 2030, just 5 years down the line. So it is estimated that 100 million people, as my ED has mentioned, worldwide, they are homeless. For this reason, I am immensely appreciative of the opportunities for dialogue and exchange that this inaugural conference will offer, which I understand and see today being attended by over 200 participants representing almost 15 countries as well as Thailand, with nationalities, I am told, over 20 countries. So to Kun Anukul and the ministry colleagues, this is a remarkable achievement, and I am delighted that we will be taking this significant step today towards a collective journey in ensuring adequate and affordable shelter for all. Let us recall, since the resounding commitment for adequate housing for all resolution sponsored by Bahrain, Egypt, France, Jordan, Kenya, Malaysia, Pakistan, and USA during the second session of the UN Habitat Assembly held last year in Nairobi, we have already taken great strides in advancing the critical concern. We further hope that the representatives of all the countries that are here today and Thailand, leading by example, you will support us as you are already doing here today in taking forth this resolution. In my home country, India, nearly 70% of the urban infrastructure needed by 2047 is yet to be rebuilt, including 20 million families in urban India, as well as 43 million families in the rural India that need of adequate housing. In Thailand, despite the programs such as Ban Mekong and Baht for Home, offering financial assistance to low-income families to purchase a house and providing affordable homes for thousands of families, a stark reality remains where Thailand's ratio of housing prices to income reached 24 in 2023, just 2 years, 1 year before, indicating the median housing prices is 24 times higher than annual average household income. And this is in Thailand. Imagine the other countries in the region, even much more higher. Let's go to the developed countries. Even in Germany, construction costs jumped more than a third in the past 3 years, from 2022 till now. And the mortgage rates tripled, pricing out many of the would-be homeowners, fueling demand and driving up prices of the rental market. We ask ourselves, the current governance structures and the mechanisms that we have and the machinery that countries have, can they really deliver that billion houses in the coming years with on-budget, on-treasury mechanisms? I really doubt. Hence, this regional conference, international conference, is going to tackle and discuss and deliberate some of those solutions and how do we together tackle this. So we are here today for the next 2 days or 3 days in Thailand, hearing from the distinguished experts coming across Asia Pacific, and it is my hope that you will find inspiration in best practices brought to light and our collective endeavor to address the fundamental issues of housing, the rental housing, the social housing, and the collective housing, and the housing for the first-time buyers and the young graduates,
that are going to be employed first time in their life. And our appeal is to rethink the way that we provide housing, rethink the way that we build the houses. Finally, we are here today officially commemorate the World Habitat Day, having the theme of engaging youth to create better urban future. For those volunteers, aspiring urbanists, and the young architects in this room, I suggest you to try exploring reading of two important books that have changed my life and many of my colleagues in Habitat. One is Housing by the People, and second, Freedom to Build. These two are written by my mentor, John F.C. Turner, that has changed the world the way that they see the social housing. And I also recommend you to read and watch The People's Process, a philosophy of self-help housing that has been promoted by UN Habitat not only in Asia Pacific but also in many other countries and regions across the world. Let me express our deep gratitude to our ministry and its organs, National Housing Authority, the Community Organizations Development Institute we call CODI, and the partners that have been alongside UN Habitat since the very beginning of this year, in fact last month, marking the 15th year anniversary of our cooperation in Thailand, and NHA and CODI representatives making their journey to our UN Habitat Nairobi in last month of this year for the Habitat Assembly. Finally, please allow me to warmly invite you all to the World Urban Forum, the 12th, in Cairo, Egypt, that is going to be celebrated from 4th to 8th November 2024, hosted by the member state Egypt, where we can continue these discussions with all the sessions that are going to be live streamed, and participation can be very hybrid, and the registrations remaining open until Thursday, 31st of October. The largest ever delegation by Kingdom of Thailand. We welcome all of you and also all the delegations from other countries. With that, please allow me to here conclude my remarks, sharing thanks to Ministry and the dignitaries that are present here today. Thank you very much. Thank you very much, sir. Mr. Srinivasa Papuri, representative to UN Habitat Thailand, for underscoring the importance of housing security and sustainable communities for all. Up next is a privilege to call upon Mr. Anukul Pitgao, Permanent Secretary, Ministry of Social Development and Human Security, to deliver the opening remarks and also present a special keynote address. A big round of applause, please, to welcome the Permanent Secretary.เรียนท่านหัวหน้าสำนักงานพหุประเทศและผู้แทนโครงการตั้งถิ่นฐานมนุษย์แห่งสหประชาชาติ UN Habitat ประจำประเทศไทยคุณศรีนิวาสะโปปุริท่านเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มสถานเอกอัครราชทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทยคุณมิลลิเซนครูซปาเลเดสเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยคุณโอตากะมาซาโตะท่านนายกสมาคมสังหาริมทรัพย์ไทยคุณพรณฤทธิ์ชวนชัยสิทธิ์ประธานกรรมการบริหารบริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชนคุณประทีปตั้งมติธรรมท่านรองอธิบดีกรมการระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศคุณแคทริยาปทุมรสท่านผู้แทนท่านรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านผู้แทนจากฐานเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยท่านผู้บริหารกระทรวงผู้แทนภายใต้องค์การองค์การสหประชาชาติผู้แทนภาคเอกชนภาคประชาสังคม
สถาบันการศึกษาที่เกี่ยวกับการออกแบบภาคประชาชนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในนามของประเทศไทยและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขอต้อนรับทุกท่านสู่การประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยการประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยชุมชนที่ยั่งยืนสำหรับทุกคน International Conference on Sustainable Community for All ภายใต้โครงการส่งเสริมภาครัฐและแสดงบทบาทด้านการพัฒนาเมืองมิติที่อยู่อาศัยชุมชนแออัดผู้มีรายได้น้อยของประเทศไทยในเวทีความร่วมมือระหว่างประเทศซึ่งจัดขึ้นณโรงแรมเดียเทนีโฮเทลแบงคอกแห่งนี้นะครับและเนื่องจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านวราวุฒิศิลปะอาชาติดภารกิจจึงได้มอบหมายผมมาร่วมงานกับท่านในวันนี้การประชุมครั้งนี้นับเป็นโอกาสสำคัญที่เราจะได้ร่วมกันเฉลิมฉลอง Urban October และวันเมืองโลกหรือ World City Day ในวันที่ 31 ตุลาคมซึ่งปีนี้มุ่งเน้นถึงบทบาทของเยาวชนในฐานะผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญซึ่งความเป็นเมืองในภูมิภาคโลกเข้าสู่ความเป็นเมืองอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นยุคของคนหนุ่มสาวยุคของเยาวชนจำเป็นต้องสร้างเมืองที่ยั่งยืนและครอบคลุมสำหรับทุกคนนอกจากนี้ทุกท่านที่เป็นพันธมิตรจากประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่มีความเชี่ยวชาญด้านการพัฒนาที่อยู่อาศัยได้มารวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องที่อยู่อาศัยซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานของชีวิตและรากฐานสำคัญของความมั่นคงและความปลอดภัยรวมถึงคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนการพัฒนาที่อยู่อาศัยให้เข้าถึงทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางจึงเป็นภารกิจสำคัญของหุ้นส่วนภาคีทุกหน่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่เต็มไปด้วยความผันผวนและความไม่แน่นอนที่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในช่วงเวลาที่ผ่านมารวมถึงโรคอุบัติใหม่นี่ยังไม่รวมถึงมิติอื่นๆนะครับที่ทำให้เกิดความผันผวนเป็นพลวัตซึ่งชี้ให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะในเขตเมืองและชุมชนแออัดยิ่งทำให้ความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยมีความจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญร่วมกันยิ่งขึ้นจากรายงานของสหประชาชาติที่ชี้ว่าประชากรมากกว่า 1.8 พันล้านคนทั่วโลกประสบปัญหาขาดแคลนที่อยู่อาศัยหรือมีที่อยู่อาศัยไม่เหมาะสมไม่มั่นคงรวมถึงสถานการณ์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่เผชิญกับการเติบโตของประชากรอย่างรวดเร็วซึ่งไม่สัมพันธ์กับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นด้านที่อยู่อาศัยส่งผลให้ประชากรหลายล้านคนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอาศัยอยู่ในชุมชนแออัดโดยไม่มีบริการพื้นฐานและตกเป็นกลุ่มที่เปราะบางต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติทางธรรมชาติปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยความแออัดในชุมชนและที่อยู่อาศัยที่ไม่มีมาตรฐานยังคงเป็นข้อท้าทายสำคัญให้รัฐบาลไทยและทุกภาคส่วนประเทศไทยมีแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13ที่มีวัตถุประสงค์ต้องการที่จะพลิกโฉมประเทศไทยสู่สังคมก้าวหน้า
เศรษฐกิจสร้างมูลค่าที่ยั่งยืนได้กำหนดเป้าหมายในการพัฒนาโดยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาที่อยู่อาศัยในประเด็นมิติโอกาสและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคมหมุดหมายที่ 8 เน้นไปที่พื้นที่และเมืองอัจฉริยะที่น่าอยู่ปลอดภัยเติบโตได้อย่างยั่งยืนและหมุดหมายที่ 9 ความยากจนข้ามรุ่นลดลงและมีความคุ้มครองทางสังคมที่เพียงพอและเหมาะสมนอกจากนี้การจัดทำแผนแม่บทพัฒนาที่อยู่อาศัยระยะ 20 ปี 2560 ถึง 2579 ภายใต้วิสัยทัศน์คนไทยทุกคนมีที่อยู่อาศัยทั่วหน้าและมีคุณภาพชีวิตที่ดีภายในปี 2579 Housing for All และมีเป้าหมายให้ทุกคนเข้าถึงที่อยู่อาศัยตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิตของครัวเรือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงและเข้าถึงได้หนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญที่เป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงพม.โดยท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชาได้วางไว้คือนโยบาย 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากรที่มุ่งเน้นรับมือกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรโดยการเชื่อมโยงและบูรณาการทุกภาคส่วนในสังคมสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวการจัดหาที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์สำหรับคนทุกช่วงวัยนโยบายนี้ไม่เป็นเพียงแค่การตอบสนองความต้องการที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุคนพิการหรือกลุ่มเปราะบางแต่ยังมุ่งเน้นการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวโดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้น้อยและมีความเปราะบางการพัฒนาที่อยู่อาศัยไม่ใช่แค่เรื่องของโครงสร้างแต่ยังเป็นการเชื่อมโยงมิติความมั่นคงทั้งเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและความเป็นอยู่ที่ดีของคนทุกคนในส่วนของรัฐบาลที่เป็นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรามีหน่วยงานที่เป็นการเคหะแห่งชาติเป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับทุกคนควบคู่ไปกับการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความต้องการการใช้พลังงานที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมถึงกระบวนการก่อสร้างที่ส่งผลต่อการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยมุ่งพัฒนาโครงสร้างที่อยู่อาศัยที่เป็นการประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามยังได้ดำเนินโครงการยกระดับชุมชนต้นแบบสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน Smart Sustainable Community เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนสามารถบริหารจัดการชุมชนของตนเองได้อย่างเป็นระบบอีกหน่วยงานหนึ่งเป็นสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนซึ่งเป็นองค์กรมหาชนเป็นอีกหน่วยงานในสังกัดที่มุ่งเน้นการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนเพื่อนำไปสู่การจัดการและการพึ่งตนเองได้โดยดำเนินการผ่านโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยและชุมชนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนกองทุนสวัสดิการชุมชนและการยกระดับสภาองค์กรชุมชนใน 7,825 ตำบลโดยมีดำเนินการโครงการที่เรียกว่าโครงการบ้านมั่นคงซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาความไม่มั่นคงในเรื่องที่อยู่อาศัยของชุมชนที่มีรายได้น้อยทั้งในพื้นที่เมืองและชนบททั่วประเทศมีโครงการบ้านพอเพียงชนบทเป็นการซ่อมบ้านให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยเหมาะแก่การอยู่อาศัยในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กผู้สูงอายุคนพิการยังมีการดำเนินการโครงการบ้านสำหรับเด็กบ้านปลอดภัยสำหรับเด็กโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวก
ของผู้สูงอายุให้เหมาะสมกับและมีความปลอดภัยการออกแบบที่อยู่อาศัยเพื่อคนทั้งมวลโดยเฉพาะเยาวชนซึ่งถือว่ามีส่วนสำคัญในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบที่อยู่อาศัยในอนาคตนอกจากนี้ยังมีเรื่องของนโยบายลดดอกเบี้ยสินเชื่อของสถาบันการเงินเช่นธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารออมสินนอกจากนี้ยังมีสถาบันการเงินที่เข้ามาร่วมสนับสนุนเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนเพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยเรามีนโยบายบ้านเช่าราคาถูกนโยบายที่พักสำหรับผู้สูงอายุและคนทุกช่วงวัยหรือ Senior Complex สำหรับผู้มีรายได้น้อยและรายได้ปานกลางความพยาบาลของรัฐบาลโดยกระทรวงพม.ยังสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs โดยเฉพาะ SDG 11 ที่เรียกร้องให้เมืองและชุมชนทั่วโลกมีความครอบคลุมปลอดภัยยืดหยุ่นและยั่งยืนนอกจากนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ยังทำงานร่วมกับพันธมิตรระดับนานาชาติเช่นหน่วยงานภายใต้องค์การสหประชาชาติโดยเฉพาะ UN Habitat เพื่อผลักดัน New Urban Agenda โดยมุ่งเน้นการทำให้ที่อยู่อาศัยเข้าถึงได้ปรับสภาพแวดล้อมในชุมชนแออัดและพัฒนาที่อยู่อาศัยให้มีความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนอกจากความพยายามในระดับประเทศแล้วเรายังมุ่งมั่นที่จะสร้างความร่วมมือระดับภูมิภาคการสร้างพื้นที่ในการแบ่งปันแนวปฏิบัติที่ดีและพัฒนาแนวทางแก้ไขปัญหาสร้างนวัตกรรมเรื่องที่อยู่อาศัยเพื่อรับมือกับความท้าทายด้านที่อยู่อาศัยนอกจากนี้ในช่วงสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมสำคัญคือการประชุมเบอร์เบิ้งฟอรัมครั้งที่ 12 ณ กรุงไคโรประเทศอียิปต์ซึ่งเป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสให้ผู้แทนจากประเทศต่างๆได้แลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่ดีในด้านการพัฒนาเมืองและที่อยู่อาศัยรวมถึงการประกาศเจตนารมณ์ในการสร้างชุมชนที่ยั่งยืนในโอกาสนี้ผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งหน่วยงานที่ร่วมจัดในครั้งนี้ก็คือโครงการตั้งถิ่นฐานมนุษย์แห่งสหประชาชาติหรือ UN Habitat ที่ได้ร่วมขับเคลื่อนวาระใหม่แห่งการพัฒนาเมืองในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่การรับรองเอกสารในปี 2559 ผมหวังอย่างยิ่งว่าการประชุมครั้งนี้จะเป็นเวทีสำคัญในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้รวมถึงความร่วมมือในภูมิภาคซึ่งมีมิตรประเทศมาร่วม 14 ประเทศหวังอย่างยิ่งว่าการพัฒนาที่อยู่อาศัยและเมืองจะเกิดการแลกเปลี่ยนที่เป็นประสบการณ์สำคัญในการพัฒนาภูมิภาคไปด้วยกันเรามีสิ่งที่ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่ประสบความสำเร็จนวัตกรรมใหม่ในรูปแบบที่อยู่อาศัยหรือแนวทางการแก้ปัญหาการขับเคลื่อนโดยชุมชนเพื่อให้เราสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและสร้างอนาคตที่มีความมั่นคงเรื่องที่อยู่อาศัยสำหรับทุกคนขอบคุณครับขอบพระคุณท่านปลัดเป็นอย่างยิ่งนะคะเรียนเชิญท่านอยู่กับเราบนเวทีสำหรับพิธีการลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการเปิดงานการประชุม International Conference on Sustainable Communities for All นะคะเราก็ได้รับทราบถึงนโยบายของทางกระทรวงกันแล้วในการรองรับการพัฒนาเมืองที่อยู่อาศัยที่ยั่งยืนและสำหรับทุกคน
ลำดับถัดจากนี้ไปค่ะฉันขอกราบเรียนเชิญท่านรองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะให้เกียรติขึ้นสู่เวทีท่านผู้ว่าการเคหะแห่งชาติท่านผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะคะแล้วก็ผู้แทนจาก UN Habitat ให้เกียรติขึ้นร่วมทำพิธีไปกับเรานะคะ And next, ladies and gentlemen, is the official opening ceremony. I'd like to call upon our distinguished guests to please kindly join us on the stage. Coming up to the stage, we have the Deputy Permanent Secretary of the Ministry of Social Development and Human Security, คุณจตุพร โรจนพานิช Mr. Thaweepong Vichayadit, the Governor of the National Housing Development, the Director of CODI, Community Organisation Development Institute, คุณกฤษดา สมประสงค์ and also we're joined by Mr. Srinivasa Papuri, representative to UN Habitat Thailand. We will take a few pictures right here, and then up next will be the opening session. Our distinguished guests and the chairman of the opening ceremony will be conducting the inaugural of the conference by placing their hands on the screen, which signifies the first edition of the event, which underscores the importance of housing security for all and sustainable communities for all. All right, so we'd like to have you take part in this wonderful moment as we do the countdown together. There will be a button right there coming up on the screen, of which our distinguished guests will be hitting the Sustainable Communities for All button, and that will represent the official opening of the ceremony. All right, if you're ready, ladies and gentlemen, please join me in counting down. 5, 4, 3, 2, 1. And that's the official opening of the International Conference on Sustainable Communities for All, held under the initiative Urban Renaissance, empowering Thailand's low-income communities on the global stage. All right, so now we'll take more pictures. We have our distinguished guests coming from various sectors joining us, and in just a few moments, we will be inviting our diplomatic community and international partner organizations to join us on the stage เอาล่ะค่ะในช่วงนี้เนี่ยนะคะก็ได้ทำพิธีเปิดกันไปแล้วลำดับต่อไปจะเป็นการบันทึกภาพที่ระลึกนะคะขอเรียนเชิญท่านเอกราชทูตแล้วก็ผู้แทนองค์กรระหว่างประเทศขึ้นถ่ายภาพบนเวทีด้วยนะคะ I'd now like to invite our esteemed guests, ambassadors from various embassies joining us. Please kindly join the Permanent Secretary on the stage together with the distinguished guests as we will capture this moment at the inaugural ceremony of International Conference on Sustainable Communities for All. เรียนเชิญนะคะเราจะมีการบันทึกภาพหลายเซตหลายช็อตด้วยกันนะคะอันนี้จะเป็นช็อตที่1นะคะที่ท่านคณะทูตานุทูตแล้วก็ผู้แทนองค์กรระหว่างประเทศนะคะให้เกียรติขึ้นมาบันทึกภาพกับเรานะคะแล้วก็มาร่วมให้กำลังใจในพิธีเปิดงานของการประชุมนะคะซึ่งก็เรียกว่าเป็นการจัดขึ้นครั้งแรกนะคะถือว่าเป็นแนวทางการประสานความร่วมมือที่ดีร่วมกันระหว่างทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะเป้าหมายเดียวกันคือการพัฒนาที่อยู่อาศัยที่ยั่งยืนสำหรับทุกๆคนในทุกๆกลุ่มนั่นเองค่ะAnd that was the grand opening that we saw. The conference, which is held with the aim to enhance the accessibility and advocate for inclusive urban development for people with low income in collaboration with our international partners. So as mentioned, we will be taking quite a few pictures from now before the exhibition tour that the Permanent Secretary of the Ministry of Social Development and Human Security will be taking in just a bit. And we'll have a interview segment for the members of the press as well ภาพนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าได้ช็อตนี้เรียบร้อยแล้วต้องขอบพระคุณท่านผู้แทนองค์กรระหว่างประเทศแล้วก็ท่านทูตนะคะจากสถานทูตต่างๆช่วงต่อไปจะเป็นการเรียนเชิญผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนแล้วก็ผู้แทนเยาวชนขึ้นถ่ายภาพนะคะ I'd like to take this moment to thank our ambassadors our esteemed guests from the diplomatic community and our international partner organizations as well. Up next, may I invite government officials, representatives from the private sector, and youth representatives to please kindly join us on the stage as well. เอาล่ะค่ะในช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนแล้วก็ผู้แทนเยาวชนนะคะขึ้นบันทึกภาพไปกับเราในช็อตที่2นะคะเรียนเชิญเลยค่ะและลำดับจากนี้นะคะ
จะมีการเชิญท่านผู้บริหารของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในลำดับต่อไปนะคะซึ่งเราก็ได้รับทราบถึงแนวทางในการพัฒนาซึ่งก็เรียกได้ว่าขับเคลื่อนภายใต้วาระใหม่แห่งการพัฒนาเมือง New Urban Agenda นะคะเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งประเทศไทยนั้นก็พยายามสารงานตามแนวทาง SDG 11 เป้าหมายย่อยที่ 11.1 นะคะก็เรียกได้ว่าเรากำลังขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะด้วยความร่วมมือจากนานาประเทศนั่นเองค่ะเอาละค่ะถ้าช็อตนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะขอบพระคุณผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและก็ผู้แทนเยาวชนเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจกันค่ะและในช่วงต่อไปค่ะขอเรียนเชิญผู้บริหารจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะให้เกียรติขึ้นร่วมบันทึกภาพด้วย Next, we have the executives from the Ministry of Social Development and Human Security who will be joining us on the stage to mark this moment in the official opening of the International Conference on Sustainable Communities for All, which presents a unique opportunity to celebrate Urban October and World Cities Day that is coming up this Thursday, October 31st, that highlights the pivotal role of relevant parties, stakeholders, and the youth as change agents for sustainable, inclusive cities. The Ministry has launched a long-term housing policy to ensure all Thais will have quality and secure housing by the year 2036, as well as we did hear from the speech presented by the Permanent Secretary. เอาละค่ะสำหรับภาพนี้นะคะถ้าท่านช่างภาพบันทึกเรียบร้อยแล้วต้องขอบพระคุณท่านผู้บริหารของทางกระทรวงพม.เป็นอย่างสูงนะคะต่อไปค่ะจะเป็นการเรียนเชิญนะคะผู้แทนจาก 11 ประเทศที่มาร่วมการประชุมในครั้งนี้ขึ้นถ่ายภาพนะคะ May I now invite our distinguished representatives from 11 countries participating in the conference to please kindly join us on stage for another group picture, please. Distinguished guests from the 11 countries joining us, would you please come forward upon the stage? We would love to take this picture together as well. And then after this will be one final shot, selfie style, of which I will be guiding you in just a few moments. เอาละค่ะหลังจากการบันทึกภาพนะคะร่วมกับคณะผู้แทนนะคะที่ได้เดินทางมาจากทั้งภูมิภาคนะคะก็มีหลายประเทศด้วยกันไม่ว่าจะเป็นภูฏานกัมพูชาจากประเทศจีนนะคะญี่ปุ่นลาวมองโกเลียเมียนมาเนปาลศรีลังกาติมอร์เลสเตแล้วก็เวียดนามนะคะซึ่งก็เป็นผู้แทนที่ตลอดทั้งการสัมมนาทั้ง2วันนะคะก็จะมีการแชร์แบ่งปันถึงแนวทางในการพัฒนาเมืองนะคะที่อยู่อาศัยเพื่อเราจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็นำมาพัฒนาในประเทศของเรานะคะหลังจากการบันทึกภาพช็อตนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายภาพเซลฟี่สไตล์นะคะโดยท่านปลัดจะเดินลงมาข้างล่างพร้อมกับคณะผู้แทนแล้วจะเรียนเชิญทุกท่านอยู่ด้านล่างนี้บันทึกภาพด้วยนะคะส่วนจะให้ทุกท่านลุกขึ้นยืนด้วยหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวต้องให้ท่านพี่ช่างภาพเขาเป็นคนกำกับนะคะแต่เชื่อว่าเราจะได้ภาพที่สวยงามแสดงให้เห็นถึงพลังความร่วมมือในครั้งนี้นะคะแล้วก็หลังจากพิธีการเสร็จจะมีช่วงเสวนาเกิดขึ้นนะคะโดยเราจะมีการบรรยายให้ข้อมูลอภิปรายกันใน2หัวข้อที่น่าสนใจการพัฒนาที่อยู่อาศัยและเมืองที่ยั่งยืนสำหรับคนทุกกลุ่มนะคะแล้วก็อีกเรื่องคือเมืองที่ครอบคลุมยอมรับความหลากหลายน่าอยู่และเข้าถึงได้สำหรับทุกคนเช่นเดียวกันนะคะได้ภาพเรียบร้อยไหมคะท่านสื่อมวลชนได้ภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ Alright, the photographers have confirmed they've got the best picture already. Thank you very much. Distinguished guests, ladies and gentlemen, there is one more picture moment as I did mention. I'd love to invite all of you to please proceed down to the floor and then a photographer will go up upon the stage and then we'll do the shot selfie style ค่ะช็อตสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวช่างภาพจะขึ้นมาบนเวทีนะคะ
เรียนเชิญท่านประธานท่านผู้บริหารด้านล่างเซลฟี่ต้องยืนนะช่างภาพบอกว่ารบกวนยืนนะคะช่างภาพอยู่บนเวทีแล้วนะคะเราจะได้เก็บภาพของทุกท่านนะคะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะที่อยู่ด้านหลังถ้าจะไม่เป็นการรบกวนเรียนเชิญทุกท่านยืนนะคะเคลื่อนมาด้านหน้าเราจะได้ภาพที่ดีงามที่สุดนะคะในพิธีเปิดงานวันนี้สำหรับการประชุมที่จัดขึ้นภายใต้โครงการส่งเสริมภาพลักษณ์และแสดงบทบาทด้านการพัฒนาเมืองมิติที่อยู่อาศัยชุมชนแออัดผู้มีรายได้น้อยของประเทศไทยในเวทีความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะด้านซ้ายขยับเข้าด้านขวาขยับในเข้ามานะคะจะได้ภาพที่ดีที่สุดนะคะให้สัญญาณด้วยไหมคะเขาอยากให้แอคชั่นชูมือด้วยนะคะยังไงดีคะเป็นบ้านเป็นบ้านก่อนนะคะ housing security นะคะอยากได้ท่าไหนอย่างไรเดี๋ยวบอกได้นะคะภาพนี้ได้ทุกท่านเรียบร้อยไหมคะมีแอคชั่นอื่นอีกไหมคะฝ่ายประชาสัมพันธ์โอเคแล้วเนาะ ฝ่ายสื่อสารองค์กรโอเคได้ภาพเรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ Thank you very much everyone. That has been the official opening of the International Conference Sustainable Communities for All. Thank you very much to the Permanent Secretary, representative from the Asia Pacific nations joining us. And I believe now the chairman of the opening ceremony will be proceeding outside to the exhibition area with the distinguished guests. There will be an interview segment, but the rest please kindly remain in this room. We have 2 seminars coming up. เรียนเชิญทุกท่านนะคะอยู่ด้านในก่อนนะคะให้ท่านปลัดได้เดินทางไปด้านนอกพร้อมกับคณะผู้บริหารนะคะท่านจะเยี่ยมชมนิทรรศการแล้วก็จะมีการให้สัมภาษณ์ท่านสื่อมวลชนสำหรับทุกท่านขอความกรุณาอยู่ตรงนี้กับเราก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบไปไหนเพราะว่าช่วงต่อไปจะเป็นช่วงของการแบ่งปันความรู้กันแล้วอย่างที่ฮันนี่ได้กล่าวไปนะคะเราจะมีการเสวนา2หัวข้อด้วยกันเดี๋ยวในช่วงนี้ขออนุญาตเตรียมความพร้อมในการเซตเวทีนะคะสักครู่เดียวค่ะช่วงนี้เราขออนุญาตเซตเวทีสักครู่นะคะทุกท่าน